hayi ndicela nje i-explanation kubantu abebekhona. Laa chap ijule umntana chap ijule umntana ijule umntana phezu kwendlu. No man, no, ndiyayazi iindaba zibalisa le ndawo igrand, yabo. Iyoyikeka kodwa intso yemvelo, Cape Town. Laa chap ijule umntana phezu kwendlu man. Iindaba man zisibalisela namhlanje ithethwa le, ngomso kuthethwe enye, then ngomso omnye kuthethwe enye. Umntu ebekhona ndicela nje akanibalisele uba laa chap kwenzeke njani. Yintoni libangele unophosa umntana phezu kwendlu? Yho. Umsindo ndinawo, ndiyakwazi uba nomsindo, but andiqondi uba ndingafikelela kumsindo intobana ngaba ndithathe into ndiyiphose phezu kwendlu. Like ifowuni yam ngeke ndiyiphose phezu kwendlu, ifowuni yam ngenxa nomsindo. Hayi, andiqondi. So ndiyarhalela nje uyazi uba kwenzeke ntoni, ndiyalahleka. Okay, back to you guys now.